Estás en el canal de quién, de Achi Vila. Estás en el canal correcto. Hoy estamos en la cocina de Achi y vamos a cocinar un rico pollito que mira, te vas a chupar los dedos. Vamos a hacer un fricasé de pollo a la cubana y a mi manera. Así que sin más preámbulos, me encanta enredarme para que así ustedes se puedan reír de mi lenguaje. Ok, le vamos a echar papa, le vamos a echar cebolla, ají, ajo, pimienta, pasta de tomate, le vamos a echar sazón criollo, le vamos a echar petit pois o green beans, no, le llaman peas, que son las bolitas, y les vamos a estar echando también una gotica de aceite. Eso lo van a ver cuando ya empecemos la cocinadera. Ahora solamente es esperar ahí. No te muevas porque mira, enseguida regresamos. Un besote grandote. ¡Chao! Y les dije, no sé si se recuerdan, que les dije que estos son de la colección de Princess House. No se lo digan a nadie, pero si tienes un amigo o alguien que quiera comprarlo, solamente te voy a dejar ahí abajo en la cajita la manera de que te puedes conectar con ellos, y Zoraida te puede dar toda la información perfecta para que tú compres también estos maravillosos sartenes. Tiene de todo, tienen ollas, tienen bandejas, tienen batidora, tienen, ¿cómo le llaman? Juego de vajilla, todo. Y son de la marca esta, miren, Princess House. A ver si lo ven ahí, clarito. Es un poquito difícil de enfocar con la cámara, pero yo creo que ustedes lo pueden ver ahí. De lo contrario, lo van a ver en el comentario que les voy a dejar debajo. Pero miren cómo esto brilla, miren caballeros, miren qué maravilla. Ya están lavados, ya están echándole unas goticas de agua con vinagre. Es lo mejor que hay para que ustedes puedan tener un buen sartén para que no se les pegue nada. Y esto tiene calidad de vida. Así que no se olviden. Miren lo que les hablé de las figuritas que tenían. Ahí sí la pueden ver, ¿ven? Hojitas. Ven qué cosa más preciosa. Yo esto no lo había visto. Así que a mi cocina hoy, la cocina de Achi Vila se presenta hoy y se viste de gala, caballero, con los productos de Princess House. ¡Chao! Pues ya estamos ya con los primeros y los segundos y los terceros pasos de el fricasé de pollo. Recuerdan que yo les dije que habíamos usado este detergente, vinagre blanco, lo mezclamos aquí para curar el sartén. Ok, el fricasé de pollo lo tenemos aquí en esta olla, adobado hace unos minutos atrás, unos 20 minutos, con sal, pimienta negra y limón. Entonces, cuando empecemos a cocinar, vamos a echar aquí un poquito de grasa, como les he dicho que aquí simplemente un poquito de grasa, y vamos a echarle caldo de sabor a pollo. ¿Ves? Esto es un caldo que es un polvito que es divino para cocinar. Le vamos a echar lemon pepper o pimienta de limón, la salsa de tomate Goya, que acuérdense que si es Goya tiene que ser bueno. Vamos a echarle aceitunas, pero ya esto va a ser al final. Déjame probar una, a ver a qué sabe, por si acaso. Déjame probar. Me encanta la aceituna. Vamos a echar papa, ya la tenemos peladita, la cortaremos en lasquitas, en rueditas. Una cebolla, aquí tenemos una cebolla, ají rojo y ajo. Lo tenemos que triturar para echárselo arriba al pollito. Bueno, pues dentro de unos instantes empezaremos lo que es la cocina. Y recuerden
lo que les dije hoy, la cocina de Achi se viste de gala. ¿Con quién? Con los productos Princess House. Y ayer recibí otro regalito más de Princess House. Me llegó por correo este precioso, parece como un sartencito cuadradito que después tengo que averiguar bien qué cocinar aquí. Si huevitos, si tostar pan, porque esta parte de aquí sí no la he visto mucho. Y tengo la otra sartencito, que estos fueron los 3 que me regaló Zoraida. Yo, aparte de esto, le encargué una ollita que está en el camino. Esa la compré yo, porque es justo que si te regalan algo y te gusta, pues debes de comprar y ayudar a la ingeniosa Zoraida, que trabaja mucho para ganarse sus kilos y siempre está ayudando al prójimo. Ok, un besito. Ahora vamos a cocinar. Y para comenzar a cocinar, vamos ahora, ya le limpiamos con un papel toalla, lo embarramos con aceite y se le pasa a todo alrededor del sartén o de la olla que vayas a usar. Ok, después de eso podemos echar un poquito más de grasa, pero ahora se está calentando esto. Cuando esté ya calientito el sartencito, entonces empezamos a echar las piezas de pollo aquí en el sartén. Entonces, como ya está caliente la grasa, vamos a empezar a echar las piezas de pollo y vamos ahora a que se vaya ahí cocinando a fuego lento. Recuerden que todo esto hay que cocinarlo a fuego lento. Cualquier olla, cualquier cosa que tú vayas a cocinar, nada se puede cocinar rápido. Todo se cocina a fuego lento o fuego mediano. También podemos ponerle la tapita y así tenemos más, le vamos a dar más cocción a la comida. Cuando ya esté ahorita hirviendo un poquitico así que suelte su juguito, empezamos a echarle todo lo demás que tenemos ahí. Como ven, miren cómo ha ido soltando agüita del mismo pollo y ahora se le están echando los ajos e inmediatamente viene el resto de la sazón, del sazón. Nunca usar ningún cuchara de metal, siempre o plástica o de madera. Yo tengo esta otra plástica, tengo esto, también usamos esto, podemos usar esta de madera y esta negrita plástica, pero nunca usen porque después dicen que se rayan y la culpa es de uno mismo. Vamos a virar los pollos para que se sigan cogiendo ese saborcito y ahora que va a ponerse esto sabroso. Lo dejamos ahora ahí y le vamos a echar la cebolla. Le vamos a echar la cebolla arriba. Y el ají rojito. Así que ya estuvo adobado primero, como les dije. No le hemos echado ningún picante, pero sí, esto como yo sé que a muchos les gustan el chile, yo no tengo chile, pero sí le echaré un poquito de este condimento que tengo aquí. Le vamos a echar un chin de tajín y le echaremos a lo mejor también un poquitito de picante. Y de este caldo sabor a pollo en polvo, aquí lo tenemos, le echamos una cucharadita y lo vamos a esparcir por todo el pollito para que tenga más sabor todavía. Ok, ahora le vamos a echar un chin de tajín también, como les dije, de este que les estaba diciendo. Miren cómo es, clásico sazón.
Muchos de ustedes lo usan y les gusta. Yo le voy a echar un poquitico nada más. Nosotros no somos de mucho picante. Por lo menos a mí sí me encanta. Y podemos echarle un chin de este también para que le ponga el sabor sabroso. El sabor criollito sabroso. Ustedes saben que nosotros cocinamos Hachi & Company cuando estamos cocinando. No soy yo sola. Mi esposito me ayuda en la cocina y cuando hacemos otro tipo de videos me ayuda en las grabaciones. Ahora le vamos a echar el pepper lemon. Un poquito más. El lemon pepper, un poquitico más para que le dé más sabor. Así que ustedes saben que todo esto va a quedar. Imagínense cuando esto empiece ahí a hervir. Un poquito más de pimienta. Y, ¡ay, Dios mío! Esto aquí el olor me llega. Que esto es una delicia. Eso no es más bien al final. Al final le echamos las aceitunas. Lo que sí podemos echarle ahora es las papas. O vamos a esperar un poquito que hierva esto un poquito así con este sazoncito. Vamos a taparlo y esperamos. ¿Conocen esto? Esto es cooking wine. Esto es conchita. Vamos a echarle una cucharadita de cooking wine. Como dijéramos vino seco. Le decimos en español. Vino seco. Y le vamos a echar una cucharadita para que eso le siga dando el sabor. Uy, en la cocina de Hachi esto está hoy candela, caballero. Estamos de lujo con los productos de Princess House y arriba de eso, cocinando con Hachi y compañía. Un sabroso fricasé de pollo, que esto va a quedar de rechupete. Miren cómo está eso ya hirviendo. Ahora le vamos a echar la pasta de tomate para que le dé el tonito más oscurito y un saborcito sabroso. Vamos ahora a rinse, como dicen aquí, vamos a enjuagar con un poquitico de agua, un chinchín de agua, la latica, para que ya escurra todo. Y también vamos a echarle las papas y el final le echaremos las aceitunas. De esa gotica de agua que se le echó ahí extra. Todavía ni hemos probado, pero yo creo que debe estar eso exquisito. Ahora le echamos las papas. Bien picaditas para que se... Como es que no tiene mucha profundidad, tenemos que picarlas así chiquiticas y es mejor también para que se ablanden más rápido. Y ahora le echamos la aceituna. Habíamos pensado echarle petit pois o peas, pero desistimos eso. Vamos a dejarlo así solamente. Esto está que es exquisito. Aquí después de 20 minutos más o menos de darle ese calorcito y ese hervor al pollo, ha quedado exquisitamente divino, blandito y todo quedó súper, las papitas y todo. Ahora yo voy a probarlo y miren aquí la presentación. Yo me voy a comer un pedacito y les voy a decir a ustedes cómo me quedó. A ver, ay Dios, pero está un poquitico caliente, así que espero. De veras que está. Qué rico, qué rico, qué rico. Y a la vez vamos a hacer un brindis, mi esposito y yo, por el día de Valentine. Salud, Happy Valentine para ustedes también. Y me despido en el canal de Hachi Vila. No dejes de seguirme y recuerda, si quieres déjame un like y déjame un comentario bonito. Chao, chao, los quiero. Adiós, bye. Salud, qué belleza sobra. Chao, te espero en el próximo video y no dejes de seguirme. Que tu opinión y tu dedicación a ver mis videos es importantísima.
Los quiero, los adoro. Chao, chao.